detpi angkang kapachingthur asai amo kedengponji aphan National Institution for Transforming India thihek pen NITI Aayog pen patirpi ponsi Sampoornata Abhiyan Saman Samron ajaimek Hamren Rongbonghom Auditorium Hall along mei paman pon. Bangso amei along bang 72 atum aphan archo ponsi nong-e sitame pi pajir pon. Prime Minister Narendra Modi pen kepaklang pon NITI Aayog atum pen kedamtang Paipai niphai 5 arni West Karbi Anglong keparlo Development Block angbong pen kepaphinei Socheng, Amri, Chinthong Block atum aphan aning keparong pen keklem kedam kachepaduk muchot atum aphan karcho asai dengpon. Amri, Chinthong lapen Socheng arlo kedo frontline along jasemet Self Help Group, Anganwadi worker, Anganwadi helper, ASHA lapen kaprek kaprek atum keklem kedam kachepaduk angthek theklongsi nong-e kipi pajir pon. Self Help Group ba la jongjong atum he. La ingki pangreng pen itum department pen jongjong ko bipi charli do ma lahai apotsi non pini dak nangchepaklang he. Ingki pangreng sitame lahai ingki ok, ingki ok pen kechordun lata dolo lapen ingki kepangreng pen akhon pen la ingki kecheng pen, ingki ok kecheng pen la api sitame alangtum jongjong keklem apot lahai ta dolo. Aban cholo neli kechikar. Ajaimek dengponlo lake itum samaron, samapobu, mane la kejut, itum chuning key indicator, mane key performing indicators do laso atengsi itum kechundun kethom indicator itum 100% chun unlo. Laso ajoinesi pini dak ASHA pen chenglok Anganwadi workers atum aphan lapen ANM atum aphan sitame itum archo ponlo. Laso athak Kedamtang NITI Aayog Amri Block pen sitame ason ason kachepate kachepaklangdun ajok kuti isi ra lakh 50 atangka anong-e chepalongdunlo. Lasonthotsi Socheng Block pen sitame kuti isi atangka nong-e chepalongdun. Lasi kehai atangka pen havar kepachingthur pon jasemet education, health lapen social welfare atum along sitame kachingthur asai dengponlo. Halapu Chinthong Block pen sitame nong-e kachepalongdunji aphan chesik ponlo pusi NITI Aayog atum pen nangpachinidun. তিয়কলৈ আনিছোঁ আৰু কিছুমান ফ্ৰক লৈ আনিছোঁ, শাক পাচলি আনিছোঁ আৰু কিছুমান সাঁচি লৈ আনিছোঁ। কিবা হেৰি এনেকা বনোৱা, হেৰি বঙালীৰ বনোৱা আৰু এইবিলাক লৈ আনিছোঁ। আৰু কিছুমান বানানা চিপ লৈ আনিছে, আটা, আচাৰ লৈ আনিছে আৰু এইবিলাক বৰা চাউল এইবিলাক লৈ আনিছে। ক'ৰ পৰা আহিছে? হা? SSG গ্ৰুপৰ পৰা আহিছে। ডিষ্ট্ৰিক্ট? SSG গ্ৰুপৰ পৰা আহিছে। SSG? SSG ৰ নামটো? SSG গ্ৰুপৰ নাম সৰু SSG। Pastry, dhokla, নিমকি আৰু কেক, পিজ্জা, তাৰপাছতে আপোনাৰ আছামিজ ট্ৰেডিশ্যনেল পিঠা, লাডু, ইমানখিনিয়ে আৰু। Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, KTV News.